Abusia samobeka ya endra me di video bi ebeto abonten a na efa maame bi a okwa woso na adokotafo ede sekan eka no na omo de sekan ne kan na chi no emfiensun ni moja etu ne saa a wonya na yaresa enne maame ya san bepiem ewo afidiem ha se bio a ode adesrede ekoso a to ganafo anim samomwa no nenen de ode asem bi eka ho a message se otia awosen begu ore beho na mempese meka asem kro na okan no akire nti se wa wo pese woti asem kro de a kame ho na yenko hwe video no emra ene eye ukriada se ya ena yede emamo pa enu nti na mi rabi se mako me pese me bemu me yesofo mate be me na nyame ye bebie fidie no atumo nti papa ye bia na chese won so ye bia na ene ye no ebekasa but oye mine nti enfene ni mu but ye better the voice nti twen edro baba be fro why nti papa ye bia phone lines na na wa free me de be ma na wa free na yo waka no na waka e de achre yen nyame ensha pa ha ayesra 94.1 hmmm.tv enra ye ne ye maame ene ye papa bi edi nkomo ewo fidua yi emo enti yenko na yensan ma wonu akwa aba yese etire ente ya yenyae echehye anase chesoa enu nti ya besan atoa so mame Dora mema wa ha Pastor ya media madam na pomoti sen arade adom ene redie mu ye ame adom mane mo bible bemena mema akwa aba biem Joshua okay enra ye no tsna se wo de asem eba bedaye na ni na ne se ye hiamoa e de afri ye tiefo eho na ebia na enene da edin kane a obi be hweye madaroma mi se ntimu biem se se ye Facebook na na ye Ezra radio no wo mo age afri yensem wo mo se de bibia ni se de toso obi de akwa akotoso nti o mage nti se no afeni yasen ya create new Facebook account nti ya na ya hwefo no mo nhye ne so sa emfa emayen ya na producer what show the amame na adwene ne de wo mo doso nti be rafi se Ezra TV hwan aha nti producer Bob na me de am no follow ya wa start ya follow ye ewo yesa ye new page no eso se be ya wo betumi ahwe dwumade ewo eye Facebook se bia wo hwe me so na wonim obi a eya wo hwe no Facebook so a ebia ene obekọ so okọ akọhwe onya because ya gi Facebook we account na free ensem nti no ya san ya be a new one ataroma nti obapadora enra asem a wo de bre ye no obesan ti mu biem ebia nene de din kane a obi nso hwe dwumade me pa cho me da ase e da radio sister de enko ache ye pamcho tiefo ne ahwefo e frame Dora ado ha me woji ase enra me de masam ebeda ma akomo ewo Ezra FM ne Ezra TV sa enfienson ana me koye operation ewo me ka achire e free ho ma bridi sa ama na bedru samre achire na nyame ado mo aye hwehwemo ho se awodie mu cancer ana fa saade no abreme nteno ame ba ha be stress atiefo ne ahwefo emoa me ema me nkonkoye operation ana surgery o se me kokoye na menya masomdwe nti ena nso ye ba ya eyesa ejina ya mimu extra mo se a Christopher asofofo malamfo ejomufo bibiala amenyonko ba biala ohume no enra de ohwe ye hu ye de wanhwe so nyese na metie na me ye madwuma me ne meku ne me man kakra ebedie na ya me de dom ye na ya alienti mintimi nko ba bia me ba keto akra wa chro pese okọ school sisi ono nso na de menenam kakra se papa ni ho a akope bibia me ya bedia ono na de mekosi a se September yo se samo beko ama ono kra da bia kwala si ma me ko me wo school mu kra
ebe ma yoro ho se mente wonka mensu minim se minja school be kwa SS no na mentena fie nhwom ba ka sakra ama me yira ho ma bra boss me ba idi enso bese ti me straight ye for se muhu mobo na mumu ame kokosa me ho yale amba nso benya asomdwe akọ school atwa na bla boss ti na me ba ya na ma de sra de na nram de ba ya na ne ni sa ba sra me say abuafo already kama kuma na kakra mbenya bia no mo mfa no me abuafo onyame enkama kuma anytime bia ya mama Dorado bebi na no so okasa bia no na enisio edware no enye easy se obi ebe bleedia for the past 7 years enra ye kan ha se de ye nimu no na yete no Bible mu se oba bia moja tu no fie dumienu 12 years moja tu no fie dumienu na so any second time I meet to be what as first as nyamra ye be a phone line se no na ye ma me be frɛ ye free akra no on ma idora ado kafra se okosa te bia no mu no no de ne de tra ne so a 5 good years and sana ebusien so ne mu ama ya ye bibi ese ne ho to no o ma ye ma mi kafra se ya ene enra wo kan ene ikra obetumi afre ne na tumu a wa femu da enu nti wonim se de esitie enra wo kasa nyina ne kasa kra ye tete ontumi twa so kra da esanse wo se ya nkasa enu nti wo ye oba baby bia wo bia wo ye bema wo ye baby bia wo bia no yesre wo se wo be support ye kakra bia wo benya bia na yemfa ema ye maame ene ye papa yi na onfa nko hwe no ho onko pa yaresa na fe wo free sat bia no emu eno ane ye kase oba wachima na watwimpo wo mu de nyina asesa onya musu nkyesa wo kra nto wo tete wo mpese obekọ ko ba bia nipa okra na wo hu dwa wo ne sa ne ma ne nyina ye nyina ye ti ase ye maame ya tene mu afie so enye ne penese nko betenem na emum ne fa mekọ enu bi ena eni ho ebi a wo de bibi say to wo antempa no ada wo betumi aso ano sanse nyame ye hira wo sikamu na ensusu nyu obi a ene nyame betumi ye hira no e wo se obi bua obi nyame ama obi sebe ya obi to fomu a wo betumi apegya no de nyame de ama wo no enye wo nko a ene nyame de ma wo se no abusuani na mom sebe ya foforo kwa ho kire mu a wo su betumi anya bie e de aboa wo nti na nyame ehira wo sa enu nti nya akoma pa nya odo akoma nya tema efama ye maame ene abusuan na okakra wa bia sedi abre bia no yesi ye no yesi ene wodi esenka ye nya nipa bese 15 omo se mako je 100 cities sedi abre bia ye no a nka sedi etie bia no yenim se ye betumi akoyenim nti wode ba na mabodi no mamemo numbers no ansa na makọ yewra so na ono so de ebi ato so ama yenti memo numbers no me se ene ye nya nipa bese wode be 15 20 kra mo se 100 cities and 200 cities kra no a ye betumi akoyenim kakra enra ne start yenti enra de na eye off kra but ene ye day 2 no minim se enra wo siesie wo se won so be pebi e de aboa na ye nya nipa bese 15-20 was mark 100 cities mark 100 cities in fact anya me na meji ye woni mu sade ye adwuma e wo fidua yi mu ye ne sade nyame se ye nya no pepepe sa pepepe ne ye no enu nti wada roma de wo betumi de aboa ye no na wo de aboa ye numbers no eye mobile money numbers ni 0245 301462 0245 301462 0599 305 202 0599 305 202 edi ebeba eye Mary akosia ade migusu a metwen mesiseminya enipa be 15-20 100 cities 200 cities
na 10 5 ni 20 no any 50 no and also beka ho a ye betumi akoyenim said ye see ye edebo aye ba Ishmael ya nyame eye adomo a 17th of next month yenya visa dia manu ya obeko India wakoye operation no sa pepepe ena yemwa ye mame na wonko South Africa na wonso enkoje na yarehwe ekuya yemo numbers no ebiemu ansana mako miraho 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 305 202 0599 305 202 Mary Akusia Ade na make say yenya nipa bese 15-20 na omoma ye 100 cities and as be bro so cycle na omo so mo beso 10-25 cities ni ade no na omo so de beka ho said etie bia no ye bekoye na manu ensimpo na Mansa and Anderson esemako mate 100 cities no menya enunti Mansa de ne de ba ye 100 cities entori na dina akwele semako dina akwele aye esemako menso mate se meyonko ba emoja tuwa infisian so 7 years enye easy kura sa ye mia kameye den enti dina akwele aye se ono so akana koma enti wasema akoje 100 cities dina onyame enhyira enti menya 100 cities na emieno Charles Opoku at 51 cities Ena Christiana Pia at 50 cities Robert Yaumensa 70 cities Regina at 50 cities Ena Richard Obey at 21 cities Abigail Dufie at 30 cities Nyaku Kate at 50 cities Christiana at the 50 cities Linda Owusua at the 70 cities Charity Ga at 11 cities Ena Margaret Kobina on also semako mate enipa 20 and say 50 at the 100 cities but me say me ka ho bi no nya krompo hweso eye makomase wade mame enu nti ono so at the 100 cities ena aba onyame ensharo yebuso nti de wo benya no na wo de aboye enye easy bemena akwa babiem ya enra mobile ene ebia no hoho bia ba befrem na wonim de esi ye ya ye gigi moy no so peso boa e de na esi ana no pa de aseda be matwe de ampo Nyankopon obokwan part ho amane esusu ya be pie studio mu a ye ne fe de dikan eno asoso ye bai e de tosu mienu esusu ye Ezra FM ni Ezra TV makosem program esusu ewo station ya mako ne na pamfo so 94.1 omu ni bi omu muhia mo ayarefo eni chese wo mu a eni ma bi akire wo so yeda mo ase papa ye kanya ase nyame a ohyira no onhyira mo omo madom mo so na de makoma ahwehwe bi asoso no onfa mamo yo ma se enura ye bepie ha na musumu die fefe na die tie ne se aha no tena no nkanye so simple sa simple papa se obetima beta sa akonya kase anase sa TV kase so enye so simple esika ne etua yeso so hwese yetima bepiem ha da di kan da toso mienu na ya nye kapre ya nye simple na ye meka bio an se nyame onhyiram because enye ba bia na abenya ne sa wo mo beton nuru ya hwe mo bebrebe nyina wo nya sika no mutua na so se ye de mo anyi ye kapre mo anyi ye simple na mo ye nya sa akonya ya adenti ne mfa se da kase matwe de ampo nyanko ma am say program ni nyina started about 7 years ago say na no ya de toto oba mo jatufo no a mo jatu fi no ba bo no se wo hwe na hode bebre of fadensifo bebre ensem of doctor for bebre ensem chese ye kan daje ebeboy sa na enso ye de ko enfin so ni de nyese bia na ye tefa ko ye tuana mo bebre
I just say we are say kwa na just say edutonfo bebrebe so bam se so de eye abibinu so betimi aboa na no ye ka se ewura mo na just say hwe hode ye sika kora besa nti no na eden nti eye mfiensu ni na ye ba otwato last born fa ye fafu ekokowo no ye say doctor ka so be an operation it me ba so operation na chi no na chese mojetuo ato aso ti tu ho na mo se bi anka moja no ebe hu ne fare ba no mo sia no e fa hospital bibebe mu mo di mo anhye da hu se yade no ti se cancer ya ye kan mo di moja na no mo hwe se e bitima betwa nti scan hodo de ekotwa bi lab hodo so ekotwa bi e wo hospital was Santasi room for hospital Hope Exchange if you also muso ma ye koji nti ji so for so ye bia okotwa scan ko ye lab ko ye say edoso je say edabi okora wokwa ya de ati say no say bia ka critical na be titu ayi no ebi wa ati ma ba say 2 weeks 3 weeks ani ni ani say ngeni pa no obewu a nko okọ no akwa tete bi no che bebre afasa akonya so afasa situation mu ahwere mu nkwa na so nyame ote ase no aiza abre me yere da so te ase na ye adom ene asedane e de manyame enti mojetuo no mu na no ya chinchin bebre eduru mebi na ase ne ma brase kakra na eduru mebi so na ase huri eduru mebi kwa chese yenko ne enkoji moja mutumu sese ne hu moja kora hwe na ni ase na hwe ne nse na hwe ni padua na chese mutumu se wa woni ya ni kora hu mutumu se wasori ni dua so na ase ni moja kora hwe yebe kono ba ebi kora se bia ni moja kora kamenu pe enti doctors o kasa ni ba kora moja kamensa na ase ni mu na no kora so ensem bebere yo ni akwaji moja so no bo nya bo jiba ko 4 million 4 million no kora anya no nko a chese drip kwa de besisi so nsu ya de besisi so ansana oya bo bi okoda ba se na awotwe ebi firi o ne chese ka no bebere adomfo aboyi eni aso ya ho odin so atima so bi ya ba si ya dia ba ha de na chese ya se ba ko wi adu a egu yehia mo ankasa se ene doctor bi kasa no akra frɛ doctor ne di nkomo na chese ya pese ko South Africa ni ekokoto as bi ko hono de menu ya bi ho a chese mfidie ne ne ma wo ho asa situation kuro ya no o menu mo matimi asobo bi tinke ya wo ho anka beboa ene ma de be pie Ezra TV hanu ene yeti hen na nyame befa tie so e station ha ene ma course na farm so no mo hu ye mo bo se de program bi ba mo 94.1 ma itimi solve sa problem na no se sa afo no nyina so nyame ba ye o ma do ye nyame be bi kwan de ama o nyame be hira o because the omo bi me no ono so be den ono so me se de bible no kan no enti ene e wo ha yakosem ene e ba ya ba makosem program so yade asem ene sikasem nti adofo a mo hwe ene asofofo ekoku ahodo ene asofofo mo yonko sofo na enye mo se mo yonko sofo na enye ba bebre ni ma so mo kaso mo fra o me kansem bebre nti asofofo omumwa ensori ahodo omumwa sorry ahodo so betima boan na se me yiri a mo ankasa ne dodo na eni no se nye se no ote no adi picture no to so no se the pictures ni bi kura ba ka ho a nka ebeje mo nsem na se no obedu sa situation yade so se de onya no pomagu a etimi firi ho se ne yade ni firi ho no obesa abesi ni dadem ne ogidie se ekwan bia se nyame ti ase mfensu no da so ti ase de etimi nyesika ko esa ejire enra na wo kasa ture bia na otimi enye otimi collapse enye won ko ampo ye friend doctor no so kan ture bia moja ni timi tunu sa ko pin se moja na kasa besa wo ni padua mu etwa sa abren so na je so aye unconscious no otwa enti ana tambia besi bia no se freka anadwo no ka kura anadwo bre no freka be na wonya no afa no taxi driver no so kura wada nti na ede ye wo mre bia eba asa se ne humoja nyina esa ye oblidi ya man nyina sa abofre taxi driver na moanya no ma mo ni tutu to mo nsem se nyankopon ye nyame kase daba no minya na mre bi wo ye anwanwade bi no se no kura ne ka no enna ne fie okopa ke no obi fie ama yatum nti wo friend pan so nya nipa no de a tenche se mpa bo no se de techiri ti o mu an ofre me se wo nya nipa na ka ne sini fie no nti
was so man no me faka no fanko nti after be 30 minutes time no obai and over 5 day coin no card ya ne ho de o za na dwo no ni adaba fo nyina kwa na aka se odi ne fridge nya ase akọ bi ti se buakwa obeko polyclinic because ne wi ase aye hu nti so anya obi a oniwu a nti na magege adaba fo no bi number se am frɛ manifo kese okogina kwa ho so ye obeka se branti oba ne be makura gira kwa obi kura na mo be ya za bi akwa woro bono ene ne anima nti onyina mpo no watie asema mo de bai nti ne kese how de ya fa be Ezra 94.1 ne semse nkwade ya de kese nti odaso tiase de aseda ne de manyame sa ya de we abebo abushia ne fompa no kore se mfinso ne de medical ka se ye ntrase abusuya bi abo adu me kwiko no kwa no kromfo so gigi sika dina information gigi ani we ye ni papa ni kromfo nyina ye se bi mo wa etia wo mu ko gina radio so ye yibi ma se de ne wa ye ya mo gigi sika de buy na so no ye ko hospital bi a say 150 15,000 ebe ko nti sika bi ade bebe bia so ati sade ne ya me na free ho so nti gisa ade ne free ho because moja na ye pese twan entwai so obetuma nya no fa ho de agise moja ne twa this 320 bia so ho a etimetiti so moja ne ntwai de a then Simon numbers no ABM atiefo yegusu o ye hwemanimu me say enipa be 15 20 mo ye 100 cities madawroma ewo mu se emu adende nenso so mekai Mike Abraham ni mo boy o se enwogo wo ho emre mu odin mu bomodia na yi bibu ahiafo no nyame behira da bia meka me sese ya mu aye din ya ebitwa wo mu a entwe no afensu no obi anya ne sika onyame ewo kwane ofaso eye ne niema bia onu ne sika na dwete ye ne dia enti won fa wo se obi bi esu se asetre mu aye den na enei obema we yedie aba adoye ema yedie eba obi owa na wa ekwan no nke bebie o bare yade ba akupe bi se wo beye na bie kwan no eno ya adoye emprimu akoma enkase bi a oye maame oye pani eya akwara de a na bi maame na wo akwada adawroma your more numbers require 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 305 202 0599 305 202 we your mobile money account edi abeba ye Mary akosia ade Susanna Kulenu ono the 20 cities and account for Jemfu Asifa ono so de ne diaba Linda Sewa edene diaba Doris Kra edene diaba Thomas Eje Isimako mate usufre for 100 cities no enu nti menso me de 100 cities ede aba Fatih Mohammed edene diaba Agnes Menu Faustina Amwa Patient Aaron Buama Green Pebbles Trading Enterprise Frida Jenfi Kwabena Apaso Ena Stephen Ochi Stephen Ejil Gifty Arthur Sandra Jewu Sarah Asemeni Alberta Jesse Joseph Kwame Hannah Usu Ansa Sami Bensodria okay Isaac Duvo Isaac Siwati Yesufreno for 100 cities no and into also the aba Sami Bensodria Esanso Ena Moses Che and also the 100 cities Bukari Lydia Margaret Kobina and also at the 100 cities and until Yekuso Odiani 100, Odiani 200, Odiani 300, Odiani 400, Odiani 500, Odiani 1,000. So we are penitent. Ma kodia edru no anuede eye moja etu oba 70 years
eno ana ye ka sede emoja tuo mu asem sitie ye kra na wotwe pe wanya wo menses na wo befrim no eya ahwene ma wo famu hunu sede usi ye ho waya se ye wo ya obi kasa ho obu afu ase wani su bru kakra wo ye wo ho hwe ya yenye yi nenso so eno no kra na wotwe wo firi mu no eno kra no sa pain we nyina no wo kra no e ma wo bufu nente se oba 7 years eno a o ma mere ho ye o se nanka me pe bemma o pe bemma na erade wa ma me bemma ka me pe bemma no wa ma me bemma ekua afedi ye nya ho oba fatina se ya okay okay nyamin shaba obapa Miami Bruni. Good afternoon. Now, me so Oyerepa. Okay. What do I say na bayana? Me bra wa ye with the catch me. Me bra wa ye dey. Catch me na me go to ana se ho. I can be see for my I got to me bra process here. Okay. Na kwai so. The bed the boni bi anim. Obla se me mfa 200 cedis mro na ma me na oyare no mfante ne ka desu amen so se abompa ye ma yo twebe na adwuma na ateko eno a pepepe ne yebeye me pese wodi sika no osofo eno a ne kru na ye sofo ti fesika no hye ne nsem no wonhyira wo na adwuma no embra na emuso enti papa we di abeto wo haya Mr. Ajima inti so mame na ebo mpa ye ma no pa mame ye ba edum o maso ye mu pa no kwasem quotation bi ewo enum mo ma ti adu eya no abi ewo no mama me nyo no nko a enum mo ma ti adu no sampa ye me bo e de ama obia obeye ya do yi okay it is that o me ma mi so o se awurade ntie wo hia da Jacob Nyankopon edin mo ho ban onfiri ne kunkum ho so amehyew di na afi on kai afodi a waboy wado ya wa yente awurade ontie ne hia da obi bia obeye adoye mede ma me hye ase sampaye enkoma no amen abre bia ombabo mpaye a ombesu afre otumfo Nyankopon awurade ntie wo amen awurade ntre wo ma ahye amen Jacob Nyankopon yaka Jacob Nyankopon oyo kunkum ni Nyankopon oso ni asase yefo Nyankopon enye nyame bia sesa nyame na mesre ne nhira de ama wo ontie wo hia da no mo ho ban amen abre biara aboko nkoto bia no de wade sre de betu tumfo Nyankopon ni se de ne de ade sre betu awurade mfa nipa bi so konso so omwa oduma entumpon awurade masika mpa moduma mu da amen aduma no awurade ma atrencham bi ameto aduma awurade ma aduma no entumpon afisese na aduma no entuntu na boho minu ne niensa amen awurade hu mu mobo o ma yare bone bia mabom no mobusu on trem ahye na afi makoma so ade bia so awurade onyema na adunti amen ebe ye ho nso me di adanse nyame nhyira papa me bra kandi so onyame onhyira pa ka nyamba san ya amen amen ha sa pepepe na ye no nti sabre baby bia wo bia na to bia koma so no ofrosro na ode ne dia ba nso betumi afrosro na wode aba eya hometesem na nti sabre ya wo Dora sabre ya wo ha nyina no wo bledi ana etwa kakra ye besan ba me pa cho se etwa kra de entwa kra but me wadura menum sa na doctor ne kan se sa dro no eda moja ti mo ho no mo moja no enti se obi a on normal person enye saye ni aye ni na mo he se de moja no tie no bia na me wedi no eyetu won se nrobi ho a cancer no odi but wan fa ma unso a eno so enye yie nti se me moja so ha odi ebedu be 2 seconds 3 seconds ada me de within so seconds na eda sana akwe
but ada nyina echi ne kura nkakra baba sanka na kura dia ka ba puyam ti se de first no na eba se timi ba bia o ta timi ba bia kura ba be mienu miensa no moje timi ba kura ba mienu miensa so sisi ano moje timi ba kura ba mu mienu miensa Pasha, sisi owo me pane bi, o ma me nro bi. Ai ma moja ede eda. But no kura mpo no no waka no se eda mpo a ekota ba bi. Je se wo koye ha amani. Moja na edru no de ma na pane ne ede wo no. Mama, wa chire mu pa chiro se ye sa o yale a doctor bi wo ho a nyame fa ne so. Chire. Chire. Yale ekwo ni emu se de besi aye ama nti sana aye nti wo chire mu se ade na ema na eda no so so ano na ede ama se koduru bebi na se bi a okoda fidie ne so a ebe kra no nyina no ama okay eto de bi a wo ho ana wabemabu wani da so asa eye wo se kan wa no kra duro ne bra wo bre ne na ebre ni na tuntwa na eno de etizampa ya koye Christopher bedroom re bia na mi program ye nkwala no ne papa na omonso abrabo no ya dane afiri omo de ho ketua isei e bia me ko check up bia me ne na ekọ ono so ni school ta ma so a wo be ko school o be ko yi ebe ya ohawo ama me ono so wo ho a aye ba tan ne ba no no so edwendwen ne ma me ho se bia me wo fia ono na si no ma asisi a obeko sui no ma sie ni ade ketu adie nyina na me die nyina ebe san kan papa e program ho a na kire se eye o hawo pa nti no de to da bia na ha me san kan menti asia ene ankomo so benyu omo freedom but na me se me de ne so aba esintu die ne ti eye afole abusuan ni nyina Enra na wo se de pane awo wo nsa ho nyina na wo ka se bi twa wo so me pa cho sa sisi a moja no intini no awo bebre nti sisi a me kopa na omo anya de wonim bopa special onya ntini wo me nsa ne ho wo ho nso wo ya osi we na chia we no ma fam da de nti me kwa omo pa obi a onim bopa bia doctor na nkasa no wa geji wa bo nti mu po ya me da radi ase said that bia me kompa omunya entini ni bi na aja ye de nro no efa mu eden e ma me ya sam ewiase wote ho na asem bia ba bebom wote ho na yade bia bebom ya chese unka bi nhemu na ebra wo ba nyina ho sa bebia oba wo se ne baba no eno kan na wo kan na ne baba no your best sponsor na Miss Ghana the one for papa na hame in fact ya rehosem hey mommy it is saying what did you say 14 years o mommy ma what was you saying last but one when are your last but when I catch edi wachi achani when you say o ma me ho mfa no achani edi na ha no acho Ezra 94.1 cancer and I told the one so I know bleeding until you told to me femu faint near the neco hospital o bleedia o ma me bleeding na e ba bebre no aba ya wo ho a wo hu ye achani e started e ba ne saying na woni na ne wo ho na started ye na wo tiatia mo fredada ana kwan be so na wo fa so ehuni e bi etoda o ho ni bi a starting to you say me ko frɛ me papa mbranti me ko frɛ ne ba na o hwe na say bi into me ngina no ana wa frɛ e driver bi na ya ba be fa no na e de no ko hospital okay first no ana o maame enyare sa yare we no say na wote one mote ena was start yare sa cervical cancer yade ya mani bleed da bia no so ba ye no no so say na etie
na no nyare ni de ne ni nyana na da mpa so de mbesisie no just ono ne da for me say bia obese be shit na se bed ni. Okay. This is say ono da form. Na mama da soro because onimbra emoja ne beba boom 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 wan hwa na asai be shit no so. Okay. Kwaya na mama faso ne mo kasa di agro ene sa time na me pese ho ni nyina wo de mame enye sese mpa no sonko a na mum se de no onu musiye oh munyare me enko asori oh munye sei me kwa adwuma sei chese na ho keka wo no aduane wo yese eni ne ya yade na ba difference bay na aba emu no sisi na se oya ade kakra bia na ni buafu kakra na se otiatia na se na sisi ye kwa asori nso enyo no ne oni ye na ekoya kasa na ye bibia na ya kwa asori die ntia sisi no ebia onim time a ebia moja ne beba se ebia kwa asori ebetimi akwa akuku ni masi sisi no ne ye na kwa asori de bia o fie sa why na no aduane fie sese sisi me amino why na tete to da tete aduane ma acho me anasa me papa una mo tete aduane ma no achane nti first na wo ma metimi di na aduane no akasem put me no no one aduane wo na kitchen one aduane ene una wo tete etire bia wo tete aduane e de ma no oh yes I ya na it will say wo ra ho like I say the other na me na tete psychologically effects be na dia bro na me ya na bians ya na me dwindwin ho na me bo mpan ti me say tie for say omombo aye na yentumi konkoye surgery no na ma me honton they din kania o ma me bleeding ne ba ye pa wo collapse ye ya na wo gina wo no kire me sede die see ye na wo ye che say na wo to say first time or the collapse ye e wo anim no kire me Saturday meet me anyo shina ase awobia tie since na atwanso na nani so atata mi na meet me so mben baby ano won I don't know if it's a BBS na maybe I'm feel say so we na say BBS e bredo do say na ma me collapse wo ni baby o collapse bi o wa na bia na o papa ni o na mo nkura no nkwa na mo wofie no so I just say a train friend of phones e maneba I just a mo train friend of phones maneba iti mo train no ya na mo jeja mo ma me ho ya na mo ye de mo tiatie mama mo wo so no mo ye den de sana ya mi to me ben Umian mo penin for na ya na e ko ne ho okay ya de na start in we school e say we JHS achane okay e start na which na say I'm 7 years now was 7 years and I say we na 7 years into 14 years now 7 years na o class saying okay e be lower prime okay won is ano e be say me hwe enya effect kakra wo adesua so because obi wo ma me wa collapse wanim muhu enkra no de munye bia ene ade uko school a utumi enya clear mind ehia de ene ade say uko school mu de ya dwendwen na so bete kakra se bia ono na fofo obedi nkoma na ba yesa na ona mkwa so a ubefia na ya na obedwendwen sinti be kofi na ma me wo ho ana so ni ho ana sibi we na de o ka no krepa o mi se sa de ya wo kan bi ye timi ya yare kwa na edisi adwuma mu ha no at least obi be ka mo wasere onu benya nkrofo no na wo efia na ati akoje ni mo adwendwen nko a enti di aka ne no kra ko school na fofo we ye we wa adwene be free so kakra but munya pon na ka wo nko na nam kwan so ba na fe adwendwen no asan start say ebiem encha obeko school me wa mo resource be bada be no mo se be ba be September mo enti ubeja ma me ho akọ mbo pa ise bedu ho no na motimi nyankopo afa mo so amama aboa na mana kwa akoye ni surgery na ba o ma me se ato adwendwen
Tama munya mahana tama munia ni da so mpo se bia sise kra de mefa se ni da so kakra atwetan fo se chingam yenya so mu yenya ya sanka ya yentwa so enti no se ni da so oba na o ma me situru bia na adwendwen se ma me beja ho na mako school eni ade na how pachani in case kana kai bi omde be tonne mamam de akusku na omu fan to home na mfa mbo anu man ne ho to na ansa o na chese ka wo why wadwen se ka wo betwi school na sen next kana ka ombe bo anu de ama wo akusku no ko mo fan hwe maame pachani oh eti 40 ensu wudi ni biom Chimaima so wo chidie se Nyankopon betimi aye chani wo chidie pachani woni munyoto pachani ore ho anyo be pa na woto ya nene na ma yensuro ye onya mi bia ye nene na okuchensu ani na kensue efreni yudema busia kromu jata oyo sahini kunim di franka onya mi opie moses abandue okufu joshua na kochen adinyi na fapim ene fire by odomankoma nyansa boka oni madinyi na asane yasibe bwadie abankesi odimukum eni oja fedunjene matata kokromotia yekweti bopa enye na dom no bawanse nyamiye kokroko rate ewiase ya obi anya ni je tene ne maame ne papa wo fie ti mu kama ebinom nso fie akwaye areho ene ade maka mese etimi tu obi a ese obi ayi asem yayi ho ayi etimi tu ebetumi atome mese wawo insi ade to sonson maame atu unua sofo ene sofo maame nanu ye di is no baye kremoni bi asandi sika 4000 wan frempo amama enwu ni pakro ni din kura no as odi sandi sika say you know say na me boy ene e kristofo ya mo hwe ye na mutie ya kristofo enre din ya me boboy kremofo din na ne doso say wo hwe ya enre din ya me boboy ye kremofo din na ne doso munu ya sofo na ti hei sofo maame na ti hei ne ba na e ka say hwe se dia kra ni city a woni made pa enso na ni da so wonya maaye no o se wodi ni sika gede the resource ba odi be ko school no o mo fanto na so maame hu mo jasa ni e rahye no e de no ko hospital a ye o ma enya no bi ye de ahwe moja ama o maame na won fa school no ntwentwen kakra asem we nya oya asem we nya wa homete obi di aba na obi nso di enam do nsia bompre nu dako bi di aba no pa ne bi di aba anwumre yare o enya yare a enke no dora ene ne kuna geman ene ne ba metra hansre sikada 7 years omu ye niom betumi bia enkanto pentia ko mo mma enye de efe no enya de omo pe no menso ma akọ ni team enya de ye pe ne se da bia get ya na ye sei na so tere bia bi ho eba wo de ani wo ni wo de baba betra so wo bebo ani agusu na de atena se na waye esan se wo de ho hye ni pa ne shoes mu aye wo a enka be ha adwen ya de ya yako
emra na omehwe ne ma bebo mobile money numbers na bi kwadaro many dey kwan so baby bia wo bia support it na menyini say your papa jima ene na yire ene ne ba omoso nda yeda say bedru baby am o ma betena baby abesresre sika menyini say omodwene ho de biara da na so ene wo mu no mu nie ebetimi ato said ye we ma wo bie no san eto wo nyame beka adofo akoma ama omo nso aye bia ma wo enti bia wo bia dombo aye 0245 301 462 0245 301 462 and 0599 305 202 0599 305 202 we okay we Ophelia yene ayene na ye adwuma wo ha efia da bia wo behu no wo dia hia anya Linda Ophelia ba ko no ka ho no yo Ophelia ampafe na mehu no Ophelia say we dey come here Ophelia na nkasa wa akonya iso Ophelia say asem ne ye na reho ti se mako ene ne team say o mo be obi a obetumi ama 100 series ya ono ankasa kra na katua yese so adwedwe mu Ophelia so woni bi o enso so otimi ye 100 series e dey boa ofi onyankrompon enhyira ye da sipi onyame mokwan kese emfa sade Mr. Ajiman sofo Ajiman aka no onyame mokwan kese emfa ema okay after your interview ni your interview ni wi na wasanya bem Ezra 94.1 ejo mo kakra mamena ye wi anu abane mo mamemo numbers no biem 0599 305 202 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 301462 0245 301462 edino eye Mary akosia ade Ebusia yare yawo yare nka won to ho a unhu se ne yare sifate yare enche woda enka won to ho serious a obi kana ne dia ho obi ka ne asi wona brabo mu a onti na se wo hye maame ya otumu se obre mojetuo enyenna fo empo hwe malaria chewa hwe de wi sifate na mojetu no enfie enson tiwa semwe enka wakoma enye ware ho fa ode fa unan hye ne mpaboam na hye imagine say sa asemwe ya to mami senka ye wo a enkaden ena nka obeye semoja tu enfie nson sisi anso ne ba aye tese time aso a wo se otoa ne sukuu so asema ne ba ne bie na no ka ne se ma me senka be ya nka wo de sika na me de ko school no fa ko sa ho yare na se wo de sika na ma me de kokra na enya de metumi ai de asua de into de fa sa ho yare esanse bi ni ho nti ti asema abofa na eka ne ma me be hwere ne nkwa de ene obesan school no atena fi Ghana for mo ye nya ma me mua kakra ye wo no ye fa support omo ni bie omo hia ye mua Ghana for ne ameka ne se mo me so ye hu mu obi hia mua mo me mua no se ne ene ato obi no ochina ebetumi ato won so entimi ma me kasa enye tintin ne ameka ne se ye mua bo ye hu na ochina bi no ebitu wa obi nso ayeden aboa wo aha ye emergency Ghana TV es medine nso ye na akosia ade padase nenso ye besanso ehia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute?
We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.